deja de anunciar tus movimientos. Deja de publicar cada pequeño paso que das en busca de likes y corazones vacíos. El león no ruge cuando está cazando. El león ataca en silencio. El trueno hace ruido, pero es el rayo el que mata. Tú has sido mucho trueno y poco rayo. Y poco has hablado demasiado. Es Ade Saba. Has prometido demasiado. Unas estaba serme tanto supero paoro el amarado auroroloro. Y cada vez que hablas, cada vez que le cuentas al mundo lo que vas a hacer, tu cerebro libera esa pequeña dosis de dopamina que te hace sentir como si ya lo hubieras logrado. Te sientes